E mai. Da gamala ain. Guri o ne kom giya, ote ko bu budar tiya, guri pulang halang liya. Sanggi o cha. An pa pure ko. Ne nipa ko ge mai pure, uri ko to ko iya nipa ko, kupi. Iya, bai. Minta ko lang lang. Ro guri, berel guli, sabelang halang. Iya. Nene darang gelang halang amai. Aina, neni rakin do. Ale auri ite de guri kin alang tana. Em kineng auri. Anyu, anyu ge, anyu ge. Lekin inang do, ende uri ite de ale ani, ina kin alang tana, anyu ge janya alang teng china mente. Neni rakin do, ando kin alange tana sara. Anyu, auri nyem lena kine. E, irang barikin. Tine gaya kundang. Nina do ale uri ite de do. Edum urum te de kachi. Ado, nente ke tata nyar ket kine do ne uri dalia ende uri ite de ne kam urum ite ne. Aja aling uri do saben kita ende ke koi iye. Abena ira sundang kine. Ama gaya kundang. Ne elem. Nina do ende uri ite de. Am do, ne ina do jinga uri ite de, na jinga uri. Nombor akana jinga uri ite de. Ne do tata nente arket kine siu lagi nena alia guri benalang tana. Ye, sudah ya, sudah. Nika, ain do, jauh gini, ain, guma do isa pair do kanyurum te de, ido nang, ne, nika, iti do kanyurum te de, nang, nena do guri, ido, nena do. Nere tina nutum ola kana chi, hende uri mente. Ain do nyurum te, nena do jinga uri ite de, alia ani ge. Ya, nere jinga. Abe ne hende gia ido chike murumiya. Ain do nang, alia do, ale do nang, kale guri, ente alia guri benalang. Esu apia. Em bina ina, ala ben gejer. Em bina na. Abina. Gaya, gaya. Em bina ira sundang kin. Kita ni gaya pari. Gaya ampari, apana guri, apana iye, chika ni mene. Gaya, uri, uri, jinga uri, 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 kin arket kin, tata inde akin ite de ina nyalang tanta anggi bentama. Alinya guri re anggi bentama. Ira, ira bari. Ini gaya, ini, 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 gaya. Mane ini kan, pada mia lele me. Aben ben barua mente kicha nagi, nagi cha ben, nagi cha ben tang lagai ite. Alia, alia uri ite de ben alang kita, anggi ben tang. Ya, ma uri ge su ite de gaya. Urume te de nombor. Ma, aben alang ebe, nape wa ge sapa ge tain ge, ma. Aben sapa, sapa, ma. Enre. Gaya bare. Aben sukutio kaben taine. Sukutio kaben taine, bani tru kaben. Ape war. Dapal bin ala ben ge jela. Oh, tu tamele ya ma gaya. Apana uri ite de nyurum ke ro na do pe. Lolo rakada. Ama mete su bani ente murume ke. Nikko binoy, nikko binoy to, nikko binoy to. Ain ben bone tana. Gaya ambarin tari. Chi, chi, chi. Senon ju. Gaya. Bubio kaben tayo ju. Kuwa ko kiya chen men gaya chopole nam ko kiya tana. Gaya runggai su gaya kante. Aina dole. Apana guri lagi do ko gondiya kata tama. Ira runga kin bugio ka kin tayo. Aina. Ade kutale ko. Ente. Dieng ni chakana tiya. Pas no enare. Ita kan ente. Alia auri gicha ite alang tan ru kintam kidinye goreta. Ai, mayang ora pudi liganya dakida. Aina, neno ambari do. Alia daru do ne dure do, au kuku buye tara ina kuta kutana. Em rena iñ ain do kanya a. Em rena iñ do ni do. Em rena iñ. Nen i kuwa ambari. Em auri. Alia daru au ko kuta tana. Ei, o ambari. Alia au ko neko do ain do kanya a. Ain kuta ko mente nyuju kendo agun me. Agun me. Agun me. Agun, agun, agun. Iyu to kage ale, alia aye ko do. Mar, mar. Agun ain do kanya agun. Am to, o ambari. Am to, kamila ko aji au ko do neko do ale, iye tar ko. Alia daru kam urum te de. Nimin ko hue laga seni. Ain do nang ain kuta ko ente. Juku lika ko marang leka mente. Amem beta koro dubawa. Ado alia daru. Nina alia daru nina ne jien rua tara, jien, jien. Ne enta jien rua tara. Nina tain te dai ru ne jien nenta ma ano tara nen rete kete nika rakabin tai kene. Na do ali au ko neko. Are daru kicha ma au ko dara anya tatai nita agul ko te lai nita ite ke. Ama tut ke. Nina do alia am do babu. Nina daru ama sana. Nen au ko alia nombor kana ina anya tatai rua tu. Ka, ka ge nina do alia, alia daru tene alapin ka ju seno me. Senom, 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 senom me. Senom. Ama alia, alia au ko. ATM te na, oka be nama tana? Alia au ko ho abare mena tana, enete anjem gondiya ka chi? Am kañ gonde meya. Kena ko chike be aure. Seno do seno me. Mati. Buje kam tai. Dapal tupa meya cham sumjaur na wa. Alia au ko koi tana. O au ko. Neko do alia au ko. Guri okoe serinye, au ko okoe serinye. Añ do gore sabine okoe serinye. Añ do kaña. Nen disum re do chikeñ tayua. Añ ena do jieñ rua tu ude unang. Alia au ko. Ente. O apari de eta bakana aya. Tutke. Bugio neko do kako tayo. En irakino kakin tayo. Nen o abario ka tayo. Bugitio. Apana age sabine, apana age ko esera. Jamo sing turang ho, ta ini ro ho ko eserinye kachi. Enre. Sabine eser mere do inao kicham kaji ati ya. O esering ke, bude o ta ini, bude ta turang kingka. Sabine ete sabine ko eserinye. Be tamia. O ambari. Apana au kom ye. Enre. Ngan enta o ambari. Seno ai. Ai nimin kin tam kede nyirakin enre asuñ tana. Amar. Guri ko mai nipa do ka namo tana. Iya, bai nipa do ka namo tana. Bugi inta la nam lida ndu. Iya. En gaya disturb ke lenga kire. Gaya ambar itu disturb ke lenga aya guri nombor akan lika kaji tene. Iya dai, en jinga uri, hende uri, akua i ko nel ke te kaji tene. Imine chetri en gaya do iratan do chimin chilke chetri turang. Chimin chilke turang en seper ko kere turang ya jaga ringa ke kua. En roko mul mul tene. Etka chetri likan bugite ro kam do kam tam ki iye? Tam ki iye nyen ro china inte iye. Chetri likan gaya, añ do ondo tigai ge sukuñ tene, am do ondo nir tene, endo añ sunge dian do sab bure ki iñ do mene tana. Inam te kaña aena. Baro te do na chimin bani lang gil gilang gil to taki iman ki idulan te ki. Iya, ona. Aya gaya antana chetri sodong na chani gaya. Inta ar iye ban tana alang iye tene boro iri tene. Ini do inka han, inka giya bogi chetri giya dai. Han chitan saipa senoru inka kere chetri giya. Ke? Ini nachani gaya. Sot tuli do na aya. Iya. Sot tuli ka nachani sodong gaya.